Nan dam cio hna maw? Lungmili phawt thawng chimnak in nan kut kan in tlaih hna. Tuzing kan chim dingmi thawng tlangtar hna cu CNA le CDF fonh nih Thantlang khuapi um sac ralhrang palik sakhan an lak. Sac ralhrang Thantlang peng khua hna ah Jack vanlawng hna hmang in bomb an thlak. Tidim le Tonzang karlak ah motor lehnak a chuak, minung pahnih nunnak a liam. Kahdohnak ah mipi pakhat a nunnak a liam. Sac ralhrang nih cunglei in thazaang an chap. Ralhrang anmah le anmah kahnak a chuak. Ralhrang senthum pakhat a thi. Kambalu peng ah ralhrang Pyusawṭhi sakhan an lak. Ralhrang hriamnam siamnak sehzung le ralhrang sakhan hna bomb in an kah timi thawng le uknak hmunhma ah kum hnih chungah kahdohnak voi 8,000 leng a chuak. Sac ralhrang 7,000 tluk hrawng an thi timi thawng hna an rak si lai. CNA le CDF fonh nih Thantlang khuapi um sac ralhrang palik sakhan an lak. Chin ramkulh Thantlang khuapi chung um sac ralhrang kuttang palik sakhan pakhat cu Chin ralkap nih an lak khawh tiah theih a si. Nohawng niriat zan 10 hrawng ah Thantlang um palik sakhan cu Chin ralkap, CNA le CDF nih an luhhnawh hna i zinglei pakhat ah an lak khawh. Thantlang khuapi um ralhrang palik sakhan cu Chin ralkap nih an lak pinah meithal zun 40 leng an lak i miakpi bomb kuan tam ngai le drone kahnak hna zong Chin ralkap nih an lak tiah theih a si. Tutan palik sakhan laknak ah sac ralhrang pali an thi, CNA lei in pakhat a nunnak a liam i pakhat hliam a tuar. Muika inn cunglei in an kah cang i tanglei in kan luhhnawh cu zan suimilam 10 hrawng ah a si. An lak khawh le cangka in vanlawng in voihnih tiang a kan kah tiah theih a si. Sac ralhrang Thantlang peng hna ah Jack vanlawng hna hmang in bomb an thlak. Chin ramkulh Thantlang peng Lungler khuachung sakhan ṭhing ah sac ralhrang nih Jack vanlawng in Nohawng nikua zing ah bomb voikhat a thlak tiah kan theih. Khuachung mi chung in hliam tong sual le hliamtuar an um hraw lo nain inn zeimawzat belte aa rawk pah tiah theih a si. Cu lawng si loin CNA le CDF fonh nih Thantlang khuapi um ralhrang palik sakhan an lak hnu in Thantlang peng Tlangpi khuapawng ummi CNA sakhan Buarpi camp cu sac ralhrang nih Nohawng nikua zinglei suimilam 9 le minit 45 tluk ah Jack vanlawng in a kah tiah tualchung mi sin in theih a si. Tidim le Tonzang karlak ah motor lehnak a chuak minung pahnih nunnak a liam. Nohawng nariat ah Kalaymyo khuapi in Cikha lei ah a kalmi mipi khualtlawng citmi motor pakhat cu Tidim le Tonzang khuapi karlak lampi ah aa let sual tiah theih a si. Motor lehsualnak ruangah minung pakhat nunnak a liam i hliamhma tuarmi paruk hna cu sii-inn an phakpi hna hnuah an thlopbal hna lioah minung pakhat a nunnak a liam ṭhan. Minung panga nih hliamhma fak tuk lo an tuar tiah theih a si. Nunnak a liammi pahnih chungah pakhat hi motor zultu Thang Kim Sing a si. A dang pakhat hi pumpuluk chuih thiam Thang Kim Tuang a si. Motor aa lehnak hmunhma ah 2010 kum lio ah tuahmi 2010 J8 Kop tiah min bunhmi Khrihfa biaknak lei he pehtlai in khualtlawngmi hna nih an i citmi motor a si tiah Zalen News nih a langhter. Kalaymyo kahdohnak ah mipi pakhat a nunnak a liam. Sac ralhrang nih cunglei in thazaang an chap. Kalaymyo khuapi Ṭawngzalat sang, Seimiang le Tiddaw zung ah hmunkhuarmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu fonh nih Nohawng nikua zan suimilam 6 le minute 30 tluk ah an kah hna i kahdohnak fakpi a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun Pinlung thil zuarnak pawngah a ummi pastor fapa kum 17 cu biakinn in a rak ṭin lioah kuan nih a khen i hmakhatte ah a nunnak a liam colh tiah theih a si. Kalaymyo vanlawng bual ah sac ralhrang nih vanlawng nganmi pakhat in sac ralhrang thazaang 100 hrawng le hriam tampi hna cu Nohawng nikua ah a rak chap hna tiah theih a si. Nohawng nariat zan ah Chin ramkulh Thantlang khuapi ah ummi ralhrang palik sakhan pakhat cu CNA le CDF nih an lak caah atu bantuk in thazaang le hriamnam hna a rak chiahnak hi a si tiah Zalen News nih a langhter. Sac ralhrang anmah le anmah kahnak a chuak ralhrang senthum pakhat a thi. ART ramṭhen Ngapuro peng chungah sac ralhrang anmah le anmah karah kahnak a chuak i senthum pakhat a thi tiah theih a si. Nohawng nariat zan suimilam 8 tluk ah Ngapuro peng Tatke Tawng khua ah sac ralhrang battalion 271 chung in sac ralhrang pahnih hna cu sentari cawngh dingmi kong ah bia an i el i Sikvuaknak a chuah caah ralhrang Lin Htwin nih senthum pa pakhat cu meithal in voili tiang a kah caah a thi tiah theih a si. A kapthattu sac ralhrang pa cu a zaam i atu tiang an tlaih khawh rih lo caah a pawngkam khuate hna le lampi hna cu sac ralhrang nih an phihkhar dih tiah tualchung mi nih Khatip media ah an langhter. Kambalu peng ah ralhrang Pyusawhti sakhan an lak. Sagaing ramṭhen Kambalu peng sac ralhrang he a ṭangṭimi hna Pyusawhti ralhrang sakhan cu PDF fonh nih an kah hna caah ralhrang pahnih an thi i meithal pahnih zong an lak chih tiah theih a si. Nohong nikua zing suimilam 9 tluk in 10 le minute 6 tiang PDF fonh nih an kah hna caah an sakhan an lak. Ralhrang pahnih an thi i an sakhan an chuahtak dih. MA pakhat, meithal pahnih le hriamnam dang hna zong an lak chih hna. Ralhrang Pyusawhti sakhan kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phu fonh hna cu Suibu pengkomh Battalion 16 le Kambalu pengkomh Battalion 1 le 2, 4 hna kan si tiah an langhter chih. Sac ralhrang hriamnam siamnak sehzung le ralhrang sakhan hna bom in an kah. Makuai ramṭhen Teye khuapi ah ummi Kahpahsah 12 sac ralhrang hriamnam siamnak sehzung cu Nohawng nikua zinglei suimilam 2 le minute 50 tluk ah thal bom in kan kah hna tiah Teye pengkomh Battalion 4 nih an langhter. Cu pinah Teye khuapi pawng Yimek khua ah ummi ralhrang palik sakhan cu Nohawng nikua zinglei suimilam 6 le minute 45 tluk ah an kah hna tiah theih a si. Hi kahdohnak ah sac ralhrang a thimi kongah hlathlainak kan tuah lio. Ralhrang lei nih kahdohnak in an kan lehrulh lo i drone in an sakhan chungah a bom kan thlak hnawh hna tiah Tayep pengkomh Battalion 4 nih cun an langhter chih. KNU uknak hmunhma ah kum hnih chungah kahdohnak voi 8000 leng a chuak sac ralhrang 7000 tluk an thi. Myanmar ram sac ralhrang nih uknak an lak kum hnih chungah kahdohnak voi 8038 a chuak i sac ralhrang 6876 an thi, 5519 nih hliam an tuar. KNLA, KNDO hriamtlai phu fonh in minung Karen ramkulh le Mon ramkulh chung KNU uknak hmunhma chungah sac ralhrang in uknak an lak hnu in kahdohnak voi 8000 denglo a chuak i sac ralhrang 7000 tluk hrawng an thi cang tiah KNU nih fehternak an tuah. Myanmar ram sac ralhrang nih uknak an lak kum hnih chungah kahdohnak voi 8038 a chuak i sac ralhrang 6876 an thi, 5519 nih hliam an tuar. KNLA, KNDO hriamtlai phu fonh in minung 219 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i 605 nih hliamhma an tuar tiah KNU nih Nohawng nikua ah an langhter. Tuni kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post YouTube channel hi subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.